Oke, okay, kembali lagi di reaksi masih ada aku Bagus Ais. Dan Agit. Jauh baru tadi sore. Wow. The Queen is back. Ya, ini dari judulnya aja udah spicy. Dari luar aja, dari pas thumbnail namanya bisa kelihatan. Darah merah, spicy, bread. Kepisah. Spicy. Dikasih gerakan jadi biar lebih jelas. Wah, yaudah ini benar kan ya, cuma ada MV-nya. Jadi saya takutnya ada live performance, sayang kalau nggak dilewatkan. Oke ya, udah ya. Ada tuh? Nggak ada tuh. Today's a go. Oke oke, ini dulu berarti untuk malam ini dulu, guys. Emas-emasnya. Emas-emas. Nah, ini sebentar dari Vietnam. Waduh, ya udah. Nih, kita bisa fokus ke emas-emasnya. Ngomong. Oke, filter IQ. Bahasa Inggris. Itu atlas ya. Excuse me. Udah. Do you have that sauce that is spicy? Sauce. Made in Korea. Oh, Yuki, how is it? Alpha album ya. Cuk, Yuki aktor, Cuk. Aktor US. Sing main Jason Statham. Bukan lah Jason Statham ini. Jangan cuk main apa. God must be here Aziz. Uduh. Jangan cuk. Sampai sih sini. Sing main sih. Bumi lalu The Mask. Nanti aja lah. Kita tonton dulu. Atau dia suara ya. Film mau dari sebelumnya. Film ya aneh. Harus ya aneh. Spicy. You got the spicy. Made in Korea, spicy. Masal cu. Ini N. Oh, yang kedua. N kayak gitu. Wah, ini bajunya kayak yang baju dipakai Lisa dan Yeji. Berapa orang? 4. Cowok, cewek. She got the sauce and the spice.
Sigan Sons Spice. Oh, Pone, gak bisa diwajar cok. Gila, segala gak aku Siga Spice. Eh kok suara itu? Gila. Oh, iki wongnya yang main neng Netflix liane deh. Oke, cuk. Apa ya, si filmnya? Aku gak nonton ini tapi ya. Ya lihat ya. Cuma aku bapak Berbox. Berbox. John Malkovich. Suruh mencet Berbox filmnya. Iya, cuk. Andai itu kan. Nah, ya. Pada yang lalu. Excuse me, excuse you. Spice on them. Karena sih, oh iya. Calmness is super power. Waduh. Cakep cakep. Kembali, kembali dari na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 n
Iya. Muncul iya. Tapi pasti. Yo, pokoknya keren lah ini Zati Farhani, anda langgaran kita. Excuse me, do you have that source? Yogi suarane, yes. Yes. Made in Korea. Iya, yeah, ya. Fix it the whole thing. Sudah di ujung jalan. Change your time, baby. And here. She got the sauce, it's spicy. You're looking at most my Asians. She got the sauce, it's spicy. You're looking with the most my Asians. Pas angkat badan ya. You're looking at the most my Asians. You got the sauce, it's spicy. You're looking with the most my Asians. Indeed. Udah saya makanan Korea. Kayak kompor mau meledak cuy. Spice on them. Zati Farhani. Oh, yeah.
Kalau di sini istri. Power. Chemistry. She got sauce. As you can see, you're looking at the most fly Asians. She got sauce. Spicy. You're rocking with the most fly Asians. She got sauce. And spicy. You're looking at the most fly Asians. She got sauce. You're looking at the most fly Asians. You're looking at the most fly Asians. She got it. Dancing. Da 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 da. Oh, nak foto ni macam siapa? Da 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 da. Siapa tak kebijak bila aktor sharing? Kayak dia ngefans sih. Mungkin ya. Si El ngefans sama John Malkovich. Terus akhirnya collapse. Atau jalan-jalan bapak ininya yang ngurus di Amerika, Malkovich. Ya benar, narasi dari John Malkovich. Apakah lagu-lagu berikutnya juga ada narasi-narasi yang unik dari artis-artis lain? Dari nilai lagu lain maksudnya. Ah itu tadi seperti biasa si El spitting bars terus yang ngomongin fact. Tapi ini dia kayaknya lebih membawa komunitasnya ya. Yeah. Kalau di lagunya enggak Asian, enggak cuman dia doang gitu. Kayak representatif aja. Korean. The most fly ancients. Musiknya musik yang mungkin nggak bisa langsung friendly di telinga beberapa orang. Enak kalau nggak ngerti lagunya. Makin banyak. Iya ma. Supaya cocok sih sial dengan musik-musik noisy seperti ini. Noisy punchy alba kayak suara iki sih apa ya hezo ana kompor kompor iki kompor sing elektrik lah sing lek wis mateng microwave oh microwave soalnya aku tau meledak ke microwave tuh di kantor tuh mantap pecah dua piring cedar untung meledaknya itu malam-malam gak ada orang yang ngasih ide gak ada orang guys si El ini dulu ada Marion Jola adiknya kamu? Mirip sih iya kayak gitu juga pelak banget cok sayang cik sayang itu ah kalau sayang cik Monik ya kalau kalian suka silahkan di komen, di share, di share. Rekomendasikan di album dia yang mantul yang mana lagi ke kita sebelum kita ini apa namanya makan. Support kita terus di berbagai platform, di YouTube subscribe, di Instagram di follow, linknya ada di deskripsi, dan di sosial bus kalau kalian mau request di sosial bus langsung level up trut, gitu. Oke, makasih. She got the sound, spicy. You look into the most fly Asian.